martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiay. Marasini roha mahodi hami. Todimima na mga rajay ati-ati doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sa luhuna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita sa darion, minggu dung ari Natal, tersurat di Pesalmen 105, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat onom. Tapai hutihu ma di rohata, songonom ma didok. Puji hamu ma Jahoba, barita hok kamu ma guarnai, paboto hok kamu di tonga-tonga ni akka bangso, akka pabahenan nai. Ede hok kamu ma ibana, palu hamu ma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan, akka nabi nahen nai sudena. Tanggul hok kamu ma guarna nabadiai, marlas ni roha ma akka na mangalului Jahoba. Sisiri hamu ma Jahoba, dohot hagogoon nai, toktong ma lului hamu bohina. Sai ingot tamu ma halongangan akka naong binahen nai, akka tada halongangan naong binahen nai, dohot uhum akka naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akka na pinili nai. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di mingguta sadarion, ima minggu parpudi dihita di tahun 2025. Asing ni pertangiangan wik, manang pertangiangan sektor, manang pertangiangan lunggu, natapatupa sa halisa minggu, ono pulu sada halima, tadohoti parmingguon, manang parpunguat di gereja, parpunguat tau baru, parpunguat minggu, ari parningotan hamamate, hana naik, dohot pesta paduahon. Dina ono pulu sada hali hita marpungu di gereja ta, ahama pangibulan ni hata ni debata naung tabege nasatau bulunon. Pangibulan ni hata ni debata di bagasan nasatau non, ima holong do rohani debata dihita. Ala holongna diai kita gabe anakna, jala paneak kita di harajaonna. Ala holongna targoardo na porsea di Yesus, anak ni debata. Ro Yesus tu portibion, mangarahot jolma, asa mulak maramahot debata. Jala paulakon haanahon ni jolma di debata. Ido ubain na say diajari Yesus sita martangi yang maddo. Ale amanami na di banua gijang. Hajongjongat tagabe anak ni debata, patuduhon na panea dohita di harajaon ni debata. Ala songoni pabahenan ni debata, di pardalanan ni ngoluta, ido uban na ditogi hok kita, jala di odolhon, marhite topik ni mingguta sadarion,
nama nogihok kita pabotohon aka pabahenan ni Jahoba. Do mutusi do amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata na pinasaha ni turpuk jamita sadarion. Ala mamereng hauliod do kehebatan ni panopaon ni debata di Portibion di patomu-tomu na porseai aka ede puji-pujian laho pasanga pod debata si toppa Portibion. Tudos tusima nang turpuk jamitata di pesarmen 105 di hati dakon sidapi do di pesalmenon hamuliaon ni Tuhani longang rohana marnida huaso doho pabahenan ni Tuhani dirajumi par pesalmenod do mamarita kamuliaon ni Jahoba si toppa Portibion tugas doho tanggung jawab tadui songon na porsea. Molo ulisa da lukisan diberita ho kaulion naido hamaloon ni pelukisi tudos tusima Portibi na tinoppani Tuhani marhite jadi-jadian na ditugi ho kita pabotohoni tu sadok liat Portibion alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta adong ma manang napigahal na macarikot si parsiajaratta si putihatta si turpuk jamita sadarion molo diodol hot tuhita pabotohon aka pabahenan ni Jahoba na parjolo ditogi hot dohita marhite turpukon asa tapabotohoni marhite parpesalmen na madok bangso ni Jahoba iko pabotohon aka pabahenanna ima naung ni hilala nasida di tonga-tonga ni aka bangso tujuanna dada holan asa diboto aka bangso aka pabahenan ni Jahoba imana marisiho kalongangan jalan nagok huasoi alai asa parsidoho do aka bangsoi makilala huhut menyadari realitas ulaon haluaon di sejarah ni bangsona aku ni ulaon na balga songon haruruar nasida sian parhatobana di Mesir pabahenan ni Jahobai tongdo manodo tusude ulaon panarihononna nabi nahenna tu bangsona marsudut-sudut songon na dipaadar di ayat pitu sahatu ayat 45. Jadi panadaun ni Jahoba ido patuduhon jala patubuhon ulaon pamaritahonon taringot tu ibana. Tidak ada pengenalan sejati tanpa kesaksian. Jadi ditogi hodohita aka amang inang ganupari ganutiki taha tidak koma pabahenan ni debatadi ngoluta jala tapabotohom mai tu sadok gulmi ni ngoluta. Huria na hinakolongan ni Tuhata na padua homma diigil dohita siak kita marhite turpuk jamita sadarion asasai masih hol rohatta marnida bohini debata nungata jahanaking di ayat 2 sahatu ayat tolu na mangodolhon ede hokamuma palu hokamuma dohot marnonangi ma hamu dua hata na parjoloi manodo tu ekspresi pamujio tu Jahoba ima marhite ede ujurap nasida mangide hosa manang mamake aka parhinaloan parpesalmen dakolam mangodolhon pujian lisan alai tongdo di jauhon ibana nasida asa marnonangi taringot tu halongangan
akka na binahin ni Jehovah. Marnonangi lapatanna, merenungkan atau membicarakan secara mendalam. Lapatanna babua ulaun ni Jehovah dakola si edehonoton alai ikon gabe isi ni parnonangoddo pabahenan ni Jehovah di nguluta pangarimang-rimangon dohot panidangion di ganub gulmit ni nguluta. Ido ubanna diodolhon diturpukon asa sai tubuh si hol ni roha dihita marnida bohini debata unang tapasiding ngoluta parrohaota do sadok ulauta sian bohini debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na perpudi ma si putih hatta na gabe parsiajaran na arga sian turpuk jamita sadarion ima asa saitong setia hita di parnguluota marhite panidangiota si ganupari. Jauh-jauh ni turpukon na perpudi tu hita ima sai ingo ma lapatan na asa saitong mangolu di bagasan rohata halongangan akan nabinahen ni debata ima akka pabahenan na tuhita ganupari ganu tiki lapatan na asa saitong ta ingot ima nabinahen ni debata di parngoluota mamuka siap pamilitonna sian uputta si Abraham mangodol hotu hita do anak bagai-bagai. Kita adalah umat sebagai bagian dari perjanjian Allah. Marite turpukon dia odolon parpesalmet do asasai hehe kesadaran ni akan porsea paboa nasida dada punguan na adong ala sejarah politik manang keturunan belaka alai punguan na adong nabinahen ni relasi parpadanan tu Jehovah. Di turpuk jamita ima di pesalme 105 ingatan doho identitas bukan tujuan akhir melainkan dasar untuk menjalani misi. Misita ima pabotohon akka pabahenan ni Jehovah di tonga-tonga ni akka bangso. Jadi bangso na mangingot huhut menyadari ise dirina pasti do olo pasti do rade jala marsitutu mangolu di bagasa kasatiaun jala marhite ngolu si songonima ulaun ni Jehovah terus ditadda di tonga ni portibion. Huria na hinaholongan ni Tuhatta nunga tapestahu benatal ima hatutubu ni Yesus Kristus nunga ta tomu-tomu marhite ibadah doho perayaan nama cairibur jala makorhon las ni roha dihita alani i parpesal menon majouhon tuhita asa toktong mahita maka tidak ko Yesus Kristus naung tubui dada holam marhite hata alai marhite ngolu na pasangapon huhut pabotohon ulaon na ditonga ni akka bangso dohot di akka jolma na humaliak hita. Huria na hinaholongan ni Tuhatta jala ditikion mangaradi mahita lau mamongoti tahun na ibaru ima tahun 2020 ono. Jadi adorang sobongot kita tusi dipaingot dohita marhite jamita minggu sadarion ima pabua arisogot na sasitong na ikut tapadiri di atas ujahan parningotan di ulaun dohot karya ni debata di tonga-tonga ni nguluta unang lupa hita majouhon sai ingot tamu mahalongangan akka naung binahenai
hamu ale akan anak ni Jakob na pinilit nai. Tau baru dada hola taringot tu resolusi pribadi. Halai dohot do taringot tu jauh-jauh laho panit marpanit dangion na mangolu tujolo ni debata. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah. Naung papatarhon hatam nabadiai. Tongon di minggu na barpudi di hami di bagasa tahun 2025. Urupi hamahami Tuhan mangari-mangrimangi pahusor-husor hod di bagasa diri nami akan ang hujalo hami marite-hite pasu-pasumi di bagasa nasa tahun 2025. Jala ajari hami maka tidak koni saliling di ngulu nami. Tangi homa pangiduan namion alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.